O Dduw, gad i mi yw anghofio. Gad i mi anghofio pob dim. Chwedl hiroesol Santes Dwynwen yn dod i'r sgrin fawr. Merch i frenin, yn gaeth i ddyletswydd, yn gaeth i gariad. Dwi'n gallu gweld ni. Mewn breiddwyd sydd bron fel atgof. Wedi ein rhewi mewn cynrifoedd o gariad. Ar dreisau hanes. Pob llanw a thrai, pob gwawr a machlid. Yn ein clymu ni dynach ein gilydd. Dim rhaid i ti wneud hyn ar ben dy hun, Dwynwen. Mae yna ffyrdd o fyw tu allan y dyfodau, tu allan i thetifediaeth. Meilon. Mae'n rhaid i ti benderfynu, Dwynwen. Cyn i fi benderfynu dros da ti. Mae gen ti ganrifoedd o draddodiad yn dy weithiau yna. A chanrifoedd yn fwy o gaeth fasanaeth. Ti'n dywysoges. Ti yw fy llinach i. Fi yw dy ferch di. Nes i'n gofyn am hyn. Does neb yn gofyn am oes o wasanaeth. Ond mae'r rhaid i chdi'r hoi. Dwynwen. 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 Dwi'n clywed. Yn Serenu, Rhianna Loren. Justin Garlic a Cian Llywelyn. Cariadon Cymru, Dwynwen.